fai peo o mai ia tato I fo mai ia tato pura no ia tato to tu I lumo yo lena fai tato o tato no lavo ma fa ma lava na o la tato tato o mai ni tai au tato te o mai I fo ia ti e ma te fa lo mai o te talo ti a te ai tato fa fo ia ti a te ia ti e ni ia te tau ia te ia join us this morning as we sing worship and glory to His name. Hallelujah.
Ine da vesa pati-pati mo le tua. Ine tua tatu maftamu, tatu alala maidalo faftai. Lele. Praise God. Lele tua. Thank you, Mama. Temi malava. Lele tua. Lele. Malava ni ngalo ya titatou na la mai lea lava fasifai tau malea maangana o lo tatu faale o ina pea ile tele o taini o lo ala langa ile tele o tangata. Ile napta toa na langi ya toa. Ai am ia oe am ia u pea faale o ina le upu au mori mawina i lo langa a pauna ile tua. Na langa to tele tatu lo tatu ala langa ile leile tua i te miuma ai tatu tele o mori mawina le leile o le tua. Ia le le o sia nganga faftai atu si tuna fale nganga ia ono nia vanoa taua o sia vanoa maualunga o toi maua ia nitai au so swani atuai ma vatu se ku fa malusi mo tatu le nitai au ia le o le tapenga ile tua malana upu ele fai mofi e pola lava tangata wina ma ele fai mofi ona tatu tapenga ile tino fai mofi foi ona tapenga ile ma menga pola ale te te uswai le lua le tonu le vai veao e fai mofi ona e tapenga e te usui la ngā ruenga. Yo foi le tino pe a fai tatou mea tau mafa ma tatou mea ai e whai ngofina tatou tāpenga e pole are tau matao mea ai ma tatou tāpenanga e whai ngofia na ranga o le tino. Ai o le atua malana ngā luenga malana upu e le whai ngofia a whai e whai ngofia ia te oe ni ele. Mea le taua ia te tatou lo tatou wha moe mo lo tatou talo le atua na ranga paule o tatou fisosoanu. Tai fu ni tai au ia no so vanoa no so vanoa ia tatu te mai tatu matana talu e mana ia tau ni vai tei pa tai fu ina na wauna ia ona o le tatu matana talu e wai masanga na tatu masanga no ka ko mai ia ka ko kuli ka ko moe ai fa tai le vanoa wa le wa ko me to wa ia tatu vi lewa ia upo le tu le tai au ia ai mesio tatu maftana talu ia le faftai foi no wa mau ai lava no te fa longo ai le tele o usu we ave foi ma fa mi yanga i tangata o te se mitanga ia tau o lo misio te salilo i manatu ma fai ona tau taratu le upo le tu ai faftai le no ono wa mau lava no e tatu fetu fa ia tananga e o wale tale ma fai ona fai so uaia e ei manatu ia te o tu te leilo e ei foi manatu ia te o tu te leilo au mele mana ia le tatu fisi ai o pore tu au ai nisi o tatu ai no lotu nisi foi o ai na tai e tu la ia tu ai ngani ia ma fa so ai lo pu telefoni mele leo mo mai au ia au mau ai ia manua ia mani ma tanga fona o na mau ia manua e tatu te fa longo i pore tu i tai au ia wangan ka ko mai ia ka ko mai o te peno i o se area del mo e ka tai fa ko ala bene fi ia tatu tu la mai no fa i tatu ia le si ani la tusi le yoane mo mo ia ngala no na ise ana tu mo tatu ia tau wa no so so ni atu i tatu fono talu ia nei vai taini mo tatu iai yoane mo mo fia whanga ina le whaiupo e whaasu na tolu sa i oro ngā toi whaiupo. Yoane, tai whenua Yoane o na tau koe.
mua ya whaiupu e whāsu matolu se o i le lima siku matas whai mawala tusi ya me te raranga mai ai li ia le le whai a oira tusi ia tatu whai tau whatasi mai ai i ia ia Filipo o fetara ia tue ia ia te ia muli mai ia ia tia o pete sekta fo i Filipo o ia ai leo antireka ma petia o awana Natanielu e Filipo o na whai atu ia te ia o mato maua o ia Josia i Mose Kalafona a toa mara perfecta o Yesu lea o Natalio Josefa o Nazareta o na whai mai na te iunia te ia e ma whai lea o na tuko se mea lei mai Nazareta o whai atu Filipo ia te ia na sawia i ngā matamata o sia tia Yesu o Natanielu o sawia te ia o na whetarai ane lea ia te ia whaauta o Israel moni e aiso na pepero o whai mai Natanielu ia te ia na esi la fia au i fia o tali atu Yesu o whape atu ia te ia na o i roa o i la o i mati a o i wala au atu la Filipo ia te oe o na tali mai leo Natanielu o whape mai ia te ia rahie o i la o i la o i atua o i la o i tu o Israel o tali atu Yesu o whape atu ia te ia o eta tonu ia o parana o whai atu ia te oe na o i loa o i la o i mati e te paia mea siri nei mea o whetara atu fōi o ia te ia e moni o te whai atu ia te oe whau e muni ane e paia o tō le nami wā wanoa o a geru fōi a le atua e wāre vai The following day, Jesus wanted to go to Galilee, and he found Philip, and he said to him, "Follow me." Now Philip was from Bethsaida, the city of Andrew and Peter. Philip found Nathanael and said to him, "We have found him of whom Moses in the law and also the prophets wrote, Jesus of Nazareth, the son of Joseph." And Nathanael said to him, "Can anything good come out of Nazareth?" Philip said to him, "Come and see." Jesus saw Nathanael coming toward him and said of him, "Behold, an Israelite indeed, in whom is no deceit." Nathanael said to him, "How do you know me?" Jesus answered and said to him, "Before Philip called you, when you were under the fig tree, I saw you." Nathanael answered and said to him, "Rabbi, you are the Son of God. You are the King of Israel." Jesus answered and said to him, "Because I said to you, I saw you under the fig tree, do you believe? You will see greater things than this." And he said to him, "Most assuredly, I say to you, hereafter you shall see heaven open and the angels of God ascending and descending upon the Son of Man." Ia whamanuia mai lea tua le whaitawina o na whiong pa ia ni tai au. Tamā la matu sauni matu te whaamulongo i la upu le tū mau le whauunga e le mawhai e manato le tangata o nau i iri. Ua wala au i o wanganga whaau la wapauna. Whaaleo se upu la o ngāmu i mātou le nei tai au. Whamausia i mātou nei vai tenginu matu whono talo i la mataina se i o na whaiwina. O le vi inga e fo iatu i ati oe le atua. Ono o Yesu. Amen. O le whaiupu e whāsunga rono i nā la maua mai se
matua mo tātou I mi tai au. Whapea na whai tauina. Ua whai maina tangelu ia te ia e mawhai ea o na tupo se mea nei mai Nasareta. Ua whai atu Filipo ia te ia I nā sauia I nā matamata. Come and see. Ia leli. O Natanielu o le taitonunga au poto o Natanielu o Bartolomayo lava lea. Na lea o Mateo, ma Marko, ma Luka e taua ai le ngoa Bartolomayo e umaro Filipo Bartolomayo. Sauia Marko e umaro Filipo Bartolomayo. Fapenga lava ia Luka. Ai o mai e tusi dia Ioani. E le o taua ai le ngoa Bartolomayo. Ai o Natanielu. O le tala na tatou whaita wina, o le ngoa Natanielu, o le mea alofa le atua, o le fohaia le atua, gift of God or giver of God. O se wo ia Filipo. Amen. O le tala na tatou whaita wina, whai mai na wala awina Yesu, na wongo na wala awina Yesu ia Filipo. E muri atu ia te ia. Ona momo ena ia le o tangata le o Filipo, ai o se wo ke le lopo pe o mamae, pe masangi, pe ainga. Ai whawhetai ia Filipo, na momo e whawhetai ia Filipo na ia te mo ia Natanielu. Amen. Whai mai le fisilia, whai mai le mori mau, kusa le waharu ia Filipo e mori mau ia Natanielu. Ua mako maua le kangaka le e whai mai e musi. Men au perfecta. Whai mai oi o Natali o Iosefa. Oi o le Kamuta. Oi o le Nasareta. Amini. Whai mai e fisila Natanielu. Lea e fia wha au tu e tau talanga e mitai au. E iai se mea le e tupu mai le nga Nasareta. O le fesili lea fia i o tātou sa moa e fesili ai. Po le alama se mea pe fai se wha poiponga, pe fai se aso wha ngau, pe fai se whai ngā ai. O le fesili a lea sa moa ea. E iei se mea le e kupunga. O le fia o ka ako fesili lea. E le fesili pe maangai e le mafukanga. E le mangai. E fai e se mea. E moa eskia kusi. Amini. O ti tātou whiau e mitai au anga whapea o le fola e whaife au e kako whongokalo e umalo e whongokalo o le whare inga ai. E le o whika ko wharisau. E kongu. Pai e whisilia a Natanielu. E iai se mea le e kupu mai ngā kausi. Whamata e se mea le e kupu mai le ngā whongoka. O ke ofo ia te o tō. Le ko usu le maruru o kemi le o le moe. Na e whai ngā runga mai aso mafua se ia o laso rei, mea le whaau ngai roa ngasko ngai ke moe maro ro. E ese mene le kupu mai ko whungoka. Whamaka whesiri au kiskahaka ia ke oe le keilo kaini, e ese mene le kupu mai ngā whiofo. Se wha murmuri, e le karika kukuri ka kua kua. Ai kakaroa oe lo whale, le le, ko boi ngā kai au, le maru uru, o le māngai o le mawhangwhanga o preinke. E se mere nei, e se mere nei kupu mai ngā me koko soo i kuwhunga kano le kai au. O le maro lore le. Whai mai ia i Natanielu. E se mere nei e tupu mai ngā Nasareta. E se mere nei e kupu mai ngā Yesu. E se mere nei e tupu mai ngā tua ko ke o soo. Kero le māngai e o le talia a Filipo. Whai mai tali a Filipo ngakali e Natanielu. Sau e te matamata. Nalanga kelo kainge e tato ke la ua ai le ngasu ma tato wha matala ai le ngasu o me tutupu. Ai o le simpo i o le tali. Kelo. Kaua o rusau. Pule a oe. O ke le whai aku ia ke oe po ame kupun mako whono kau. O
ke le fa makala ku ya ke oil matu maftanga talo matu maftanga tamar matu maftanga tinama ko karfo aro kala fa ke oil asune saudi macam-macam olonga winga olewa tuku ya ye Filipo le ngo ya Nathaniel ele ofoshi na Filipo ya Nathaniel la ngai sikemi ka ko kioi ka ku kio ka wa amika ka kio foshi mo jam ana ma ngai ya yo sipo ile ta so ko kile fa makana ku ya oi me ku pun ma ku mafukanga yati oi ole ya ile ile lo tu whatever ma efia tu fa ile tamata ta wao sa o se mata upule o te fieta la noa ni ta alfa pia sau montino amen sau malo montino come with confidence yeli ol manatu le desa ya Nathaniel ina watu Nathaniel ma fa alongo ile talia a Filipo ole ananga le desa ya Nathaniel ele to eso Nathaniel po wa me tupu mai ya Yesu ele ko fisili Nathaniel po wa Yesu po ya ol manatu le Nathaniel ola ano ala mo le mo Nathaniel ole ahalo o i malona lotso mali po wala me kupu yo ole ane pe playing Nathaniel Filipo o ia lava Aisha na lango le ahalo malona lotso mali ole fa na asa sau malona lotso mali te tongo ia nitai au tatu aina lotso na sau malona lotso mali amen ol mafuanga na leo na tatu o mai ni taya no wa sawa oia malo loto mali onete yo me tupu ni e taule fa matala ina pe ya mo fa ya tu la matanga ole fa yo fia ia lo ta penga ia uma o tinyo ni peke au na ka peke mai e kia mai ya te o tinyo ai hao te me te sawa ile tua e tu fe sili no mafafau porque alu pele ya pe fo ya ni tayo sa ye fo inga nenga kupu sa ma tu mal mato ai ngi tayo sa ala le po ya sa ave fanma ai le mangaku sa ko kiki au text me fifia ya ai ngo o lo ite tawo no o nei falo yo malo lo to mali yeli porque o gato uma kaku keo kaya o kilo kemi ke ma Malaysia na langa ile fa mo fia ya chewe le tau singo lo ai pe mai por ale tu langa yo ya chewe le tamane tina e te alua na langa le te alu lo to mani na langa te ai lo ai a ele ngalue ele ai le ai a ele ngalue ele manuia lo ai o lo sau foi na nitaio e te sau malo lotu mali na la no lo manatu o lo yai manuia ia le tu le tatu te fatani e yai la winga mana ia mani la bona mana ia tupu le tangata e tupu fo ia te au pe ai alu malo lotu mali o le memo e te sau malo fia e te sau malo o fai mai sa pakuka masani ona tatu tau o toina e ulama ina le fua mai de mati e le ai foi ni fua le vine e i uvale de fua olive e le tupu foi ni mea ai le fanua e fa o matia le la povi lo toa e le ai foi ni povi i le fai povi o me silo na tau le tata le soifua o me ia tau siai tanta malona ai nge peo tātou Samoa e ora e whanua malisangu ai ora fesiri a o mane teimi a lese ina i le tua me aumaia le aini me ai le whanua le aini me ai i le sami le aini povi le aini mamoe
o le aso la mona o le asi na mona e tupu ya te e te le fia e na ngamo mea e alu ya ino malosi te usu le tae au tātou Samoa tata e whai whatoanga e usu le tae au sava lau salui whamama praise God ai au le teime oso le whamai ma whamatia mea ia e iai ato nunga e oso lo le fia ai wa ai le tane sa pakuka a o hau nei pere fuma le mati le olive ma le vine le ai silafu mamoe le ai ni me ai le fanua le ai fai ni pau ni fale poli fai mai sa pakuka o hau nei ote oli lava ameni ote fia lava o le asa na mona pe fa pe sa le tu avese o ma me ya tu tato woni tala ya yo ye ni avese o ma me ile taimetas mai mau pe ma avese nei la fumang o la ka usanga avese le si vai so ko mai ska usanga avese le si vai ai o le tala ma nei le tala le menga avese ma me timitas a o ngei o me siliona ona pele ya yo avese ma timitas yele na lo tangata na alu ile tu mai mauti ele fai longa fisili ya yo pulo na alu le tu yele o mele ale sa mo fungo fo ayo pu e ke minga wa kwa ine a o pupuna pele oli longa lo tu ele pesi masina ko pesi ele pesi ele sa pasa nga pesi ma usamo e pupuna amen e pupuna ya ingayo le tu ya leo olio se be pupuna ilo loto yaso uma pe avese inda le tu me uma ya ti oe o afa mai o mai ya ti oe e pupuna yele a o au nei o te oli lava ya Yehova o te fia lava ile tu ole ola tama ava ai ngai mo mai oli so ole fia ngala oli ole mea puna i loto ole fia ole mea fai fafa amen e ma fai au e fia i fafa a ola e ma fatia lo loto ai a ole tende oli ai lo loto e fa atino i fafa ole na oli e ho o yumo le tu praise God yele ia ono fai atu e temie e tato tele fia teime tato te whaanoa te loino o tuuia sa taraka me sakulonga untala o tato masangi tato whaanu sofa e lei wa aita mai ia i le o ngā u nalanga ina o esi atu tama ia na o ese mal fia o ese mal loto fia na o ese a o na tu au na ile tu sale ngalo ya te la tu le tu fea la mina ta fea sa pupuna pe loto tama ia na tu sa la tu ta fi mau asia na la na o na ba ile tu na o to tono ruia na o mal fia na o mal mautinoa la tu te ero na tu no ilugu fa pau ma la tu tonu la tu te va fiti le tu na to tele au na nisi lava tua vale na ole termine fta ya imo fenga tama fa fitaudi na pupuna pe loto tama yele oli na pupuna pe la to loto fia na to tele I ave esea na to tele fa fitia fu tele fa mai potus pa yele ya masala yo na tele ya ta ule anga ina foi lona tua ilo ai oli wa me tu puli na luenga e o swalo fia praise God wa me o onga te ya mo ai mission na luenga ni tatu te ngalui ile malui welo fatu tu ile ti ne ya lo oli ile ti ne ya lo fia pe vela na esa e ke sawa ke fai me fia
e ke le va ai le si ka ngaka ke le ai ka ma ke le va ai ki nga wai sau le sau wai nga lue po ai le nga lue po ai fai mea wai le fai mea e te nga lue a oi malo fifi o le la mona lona lua e te sau malo loto a to na langa o le mele mana o ye le tua e mana o le tua i lo loto a to e le mana o so fasi loto na langa na fai le tua le loto a to na mo pema fa pe fai le tua i le si afa i le si afa amen e langa na fai le tua le loto a to me a to ata to mai foi ga sau malo mo kingo e kinanga ke ori ori ai ke sau malo loto a to ia le ri metari te salamu wa salau suliwa fai po se fugu wa usa ili ya te oe malo uloto ato e mare tu sile o salamu e ta'u e ta vita tele na mention ta vita le loto ato loto le lei na langa e ta'u ya ta vita so se temi fo ya mo ta vita fa le tu fai malo wa ngai fa manu ile tu lo loto fa manu ile tua ia ni e taua ile tua lo tato mai mo tato loto ato fa so mi kaio e ke re sa so facilito e sa mo lo loto ato na la ngo manuia nga o le tu fa mai fa ipo e lima se fu e te va aia mea e sili i nei mea kalanga Yesu na fai ya na tengia langa e sau malo loto fia a e sau malo loto ato e ke va aya mesi e ke va aya mesi mai le tu wa mesi le fai upe na e so i fai mesi mai la no fai pe lo su mate si mai e tu te va aya le langi wa vano e lo mafuanga ele na e sau le te utaya na ngol man via silia e sa ule tu e fa ai ai o tato mata pe a tato mai mai mau tino ai le tu e te mo le ori e te mo lo to ato na na ngolo ia mu ia ia o sa ia le tu mo tato e mai le ia Yesu ya na tenia e te fa ia mesi e te fa ia fo ile langi mo vano le o ile tato mata te so me asili ia o stato sa ule fa ai ai o tato mata e tawia i oere atua pe a tatu mai mo tatu loto ato o tatu puna mo ne taia o tatu ai rotu o tatu i kalisi tatu mai le atua ngal mautino ia le tatu mai le atua mo tatu mautino tatu vai sao le atua e pelu e suna tasi no fai po suna no fai po no fai mai ma ia va ayatu ya Yesu o le na te tai ma le na te fa ato to le fa ato to ai sa mo mo tino ke le va Yesu staka ke va sa o ya Yesu o le o mo ia mo tatu o mo ia le tu le na upu le tai bi ia o le ma tu tama mo ma tu fa mo longo le va fio mo ia le tai o le tu o le lo mo ta ina o le lo fina ngalo ni o ma tu mai ia te oe mol matu tino mol matu fatutu e tu puai le fia e tu puai le ori o matu loto ato i matu tunatu ya te oe ni taia mia mai oe mol matu maftangata ia oe le tu e le li tatu sauli mo tatu maftangata lo taia o tatu manatua ia beo tatu matu falenganga ia ato toa ia i le poto mai le tua silo le faalinga ni tai i tatu malweu na fa malolonga mana na fa ia te ilau na te fuleo tatu ai lotu tangu ai na te tasi ia bawa pe tatu le fa malusi mai tu na finalo ia mana tu foi misi o mai tatu i kalesia ia na fa malolonga na ni fa mai ia fitu le swafa Yesu ia misiatu tatu ia sai ia nese me le o matanga pe kinofo pe totuli pe te tu foi fa mole tata ia le tu tatu maftanga ni tayao ono Yesu amen
tu ya te oe lava ni inga le tua. Whaftai le tua. Le yawa noa mawalunga le tua. Maua lau whanau le tua. Mātou te poto ai a vatu le mātou whaftai. E a vatu le mi inga i a te oe le tua. A wawa mātou I loa le tua na le se no oe le tua. Mātou te le tau nuu mai le nei fo I aso fōu e whai a moi mātou. O le mi inga I whafo I atu I a te oe whaftai le tua. Whanunga le leiwa mātou maua nei tai au le tua. Whaftai le malo si fōu, le ola fōu, le whamalo longa le tua le tino ai sili ai le nganga le tua. Whaftai tamai mea le leiwa mea sili e whai a moi mātou. Ai le tu ina atu o mātou mana onga o mātou I loa matatonu le tua. O le mana e saunia se tali o mātou mana onga malava le tua. Pau leo le mātou whātua tua atu I a te oe. Awa le whātua tua e le mawhai o na e fia mai. O le mātou te talo le atua I anga le leima whamanuia mai le atua I lau lotu le atua. I le mātou sa I linga le mātou whaalata lata atu I a te oe nei tai au le atua ai. I e whamanuia o le naunau ta inga le atua. Awa lava nei tūlafo aina I mātou. Mātou te mana o mia oe tama. I e whasosoani. I a tau tai oe. I e tai tai le atua I mea umolo mātou ia nei vai tau. E oi lava le atua le tele o puapua ngā mawhawhita au le olo whea ngai mai mātou nei vai tau. Le malanga le maliu ma le oti le nei foi whamai le atua. Tele o mea whakapole I nai o mātou loto e oso e le atua tu mane le atua. Awa mātou I loa e peo nao au ina e loa whionga paia. Mātou te tū maunga pipi mau ia te oe Jesu Keriso. Awa uma o na mātou maua le manu malo ia te oe Jesu. O oe foi o e whamaruia I mātou I mea uma mātou te whaia. Ia ole vi inga e whafoi ia te oe tama. Anga le nei mai oe le tue lau lotu le tua. O a foi ni mana oma whapitoa tama o tu ina atu ia te oe le tua. Whaia lau fina ngalo e leo mātou loto. Nisi foi o loa whaina nei whamai le tua. O mātou tutu mai whatua tua le tua nei tai au. Ma mātou taltonunga le tua. E le aise mea whainga tai lau a fio le tua. Ia e whamalolo atu le tua ia I lato umalawa tama. Pa iane pa ifo le tua. Whapopo se malo si fo ia I lato. Ia whatu lai mai le tua. Mai le na whamai le tua. O le tatalo ho le aso le tua. Mātou te whatono wina le na whamai. I le swafa silisilo Jesu Keriso. O lo ia I le pule I le lani ma le lalolani atua. E o fo I whamai uma le atua. Ia e whamalolo ia I lato le leitai au le atua. Ia I lo whamalolo ma lo whamanianga le atua. Ia I mātou uma lava le atua. Fuafuanga uma le atua o tutoe le nei aso. Nei mai aso, nei masina, nei tausanga le atua. Mātou te tuina atu ia te oe le atua. Ia mua aumuli a oe le atua. Whaia lo fina ngaro leo mātou loto le atua. Tau fia oe mea te sila fia le atua. E le au ngāta ma. Ai whaatanga lo nganga pa ia. E matuanga lue mai le atua. Mafsosoani mai le atua. Le aso asa pati ata eo le atua. Le tapo inga lo whanau le atua te talo tama. Mua ane lo nganga pa ia. Whaau I mea uma mātou te whaia le atua. Ai mai se le taimi e fola ina I lo upo le atua. Ia alu ma le mana I lea whata whaitau langa. Ma lea whata whaitau langa tama. O le tatalo. Ia tele ni a nanga I manu malo ina mo oe. Ia tele foi nisi e whamalo sia pea le atua. Awa mātou I loa tama. Ua mātou iai aso e ngatai. Aso muli le atua. Talo le atua ia whamalo sia pei mātou. Ia mātou au na matapua I atu ia te oe. I le ananga ma le whamao ni le atua. Whamanuia mai oe le atua le nei aso. Mea uma mātou te tuina atu ia te oe ma le whatua tua. I le swafa silisili o Jesu Keriso. Ua mātou wole palau atu ai. And everybody say, Amen, Amen. Ia whautai loe matapua I tatua la loe lalo. Ia mi ia le tua nei tai au. Lo lawe whamanosi tatua uso. Tato for talo. Uma vingo te tua I uma tato te whaia. Tai atu koia I lato uma whaia na roa mai tato. E na tawhailani ia ia leile tua ma soso atu.
ya ufa malosi basi kwa ya wana ni kanisa ya familia tele ya toka oe nita yao. God bless all of you who are tuning in this morning. Thanks for tuning in. Pray that God's word and time of prayer this morning is never in vain before the Lord. So God bless you. Thank you for being with us. We'll see you again tomorrow for our Sunday worship service. Until then, God bless you in the name of Jesus. Amen. Anoint my head, anoint my feet. Send your angels raining down here on the battleground. For your glory, we're taking territory, fighting unseen enemies like never before. We're